Naalakkersuisut uranimut tunngatillugu sapaatip akunninngortumi oqaaseqarumanngillat. Kujataani Narsap eqqaani savaatillit uranitalimmik piiaasoqalernissaannut eqqugaanissaminnut ernumapput. Pinngortitarlu pillugu suliniaqatigiiffik Danmarkimeersoq NOAH ernumaqataavoq. Ernumanermulli atatillugu Naalakkersuisut suli akissuteqarumanngillat. Inuugujoq aprilip arfineq-pingajuani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maannakkorpiarlu pisumik aallarniuteqaqaassaagut. Suliniaqatigiiffik Nanobioniminit persuttaasarneq akiorniarlugu suliniummik ajunngilamik taaguuteqartitamik aallartitsipput. Tamannalu malunnartinniarlugu Nuummi Katuami maannakkorpiaq aaqqissuussipput. Suleqaterput Arnaq Nielsen Katuamiippoq. Arnaq, maannakkut susoqarpa? Tassa maannakkorpiaq inuit aaqqissuussinermut uuma peqataajartortut isaaleruttorput, immaqa tunuani takusinnaavarsi aamma makkua inuit isaasut, tassa kingusinaaqalaarpoq aamma kisianni taamaattoqartarpoq, maannakkut isaaleruttorput. Unnuup ingerlanerani susoqassamaarami? Tassa unnuup ingerlanissaa immikkoortut pingasunukanneq avinneqarsimavoq, tassa erniinnannguaq isiginnaartitsisoqarumaarpoq, taassumalu kinguninnguaq persuttaasarneq pillugu saqqummiisoqassalluni, kingusinnerusukkullu tassa naggataatigut tusarnaartitsisoqassooq ilaatigut Danmarkiminngaanniit Tyskfængeri tusarnaartitsissalluni aamma Nanookimiit ilisarisimaneqartoq Frederik Elsner. Maanilu nikorfaqatigivara Nanobionimingaanneersoq Nukaaka Coster-Waldau. Uani persuttaasarneq akiorniarlugu maannakkut suliniuteqarpusi. Tassani suna angunissaa naatsorsuutigaasiuk? Neriuutigaarput persuttaasarneq nipituumik oqaloqatigiissutigisinnaalissallutigu. Tassami apeqquseratsigu una ajunngila, persuttaasarneq ajunngila. Qanoq iliornikkut taanna eqqartorneqarnerulersinnaava? Tassa nipangiunnagit oqaluuserisalernissaat, tassami misissuinikkut paasigatsigu ukiumoortumik 3000-it, imaattoq, persuttaanerit 3000 politiinut imaattorneqarsimammata. Nalunaarutigineqarsimammata. Tassanilu meeqqat 500 akuliussimallutik amerlavallaaqaat. Taava soormitaava una persuttaasarnerpiaq pillugu suliniuteqartusi? Tassa isumaqaratta eqqartorneqarpallaanngitsoq. Tamatta immaqa persuttaasarneq takusaraluarlutigu iliuuseqartoq ajorpugut. Pingaaruteqarporli inooqatigiissagutta toqqissisimasumik meeqqallu uagut siunissarigatsigu akisussaaffigigatsigu toqqissisimasumik peroriartornissaat. Nukaaka Coster-Waldau, angusaqarluarisi. Uangalu maanngaanniit oqaatigiinnarsinnaavara una aaqqissuussaq Aasiannut, Ilulissanut Maniitsumullu angallanneqarluni sapaatip akunnerani uani tassa aallarunneqarumaarmat. Arnamut qujavugut, sammisamiiginnassaagullu. Piviusumummi pisartut oqartussat ilisimalluarpaat. Qaammatip naanerani pilluarit. Nanobionip persuttaasarneq akiorniarlugu paasitsiniaanermini plakatiliaasa ilaanni taama allaqasoqarpoq. Aalakoortoqartillugulu eqqissiviilliornerni meeqqat akuutinneqartarput. Tamannalu isumaginnittuniit politiinillu takornartarineqanngilaq. Persuttaasarneq akiorniarlugu plakatiliat arlallit pissutsinik ersersitsiniarpalaarput. Angajoqqaat ernguttut persuttaasullu taakkuupput meeqqat ilaasa misigisartagaat. Pissutsimmi piviusut ilungersunarsinnaasarput inunnillu isumaginnittoqarfimmut saaffiginnittoqarsimatillugu imigassaq peqqutaaqataasarpoq. Nalunaarusiat tigusartakkagut amerlanerpaat imigassamik imaluunniit ikiaroornartumik atuiffiunerup kinguneranut meeqqanik sumiginnaaneq pisarpoq. Aamma tassaniippoq annertoorujussuarmik kinguaassiuutigut atornerluineq. Ernguttoqarsimatillugumi meeqqat eqqugaasarput. Saaffigineqaraangatta takusarparput aamma meeqqat imerfimmiittut. Imaluunniit meeqqat angerlarusunngitsut angajoqqaat imermata. Taamaattoqarsimatillugulu isumaginnittut politiit ikiortigalugit angerlarsimaffinnut misissuiartortariaqartarput. Naliliisarpugut meeraq illersorniarlugu qanoq qisuariassanerluta. Aamma ilaatigut kinguneqartarpoq meeraq angerlarsimaffiuvoq taanna inissittariaqartartoq utaqqiisaasumik. Nuummi politeeraq Poul. Meeqqanik sumiginnaasoqarsimatillugu politiit qanimut suleqataasarput. Aalakoorfiusumilu eqqissiviilliortoqartillugu meeqqat takunnittuusarput. Angerlarsimagaangama angerlarsimaffimmi ernguuffiusumi tassa peqataanertut taasariaqarparput pissutigalugu angerlarsimaqataapput angerlarsimaffimmi ataatsimi. Taamaattoqartillugulu oqartariaqarpugut assorujorujussuaq peqataasartut ernguuffiusumi. Angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit meerartallit siorna katillugit 410-usimapput. Eqqissiviilliortoqarsimatillugulu meeqqat politiit sulineranni uppernarsaasariaqartarput. Taakkua akuusarnerat ajoraluartumik amerliartorput. Angerlarsimaffinni taamatut pisoqartillugu meeqqat tusaasatik aallaavigalugit peqataasut uppernarsaasinnaammat. 2015-imi avaleraasartoortassat ingerlatsivinnut aalisariutinik nunatsinneersunit pigineqartunit annertunerpaamik pisassiissutigineqassapput. Pisassiissutit katillugit 85.000 tonsiussapput. Taakkunannga 55.000 tonsit aalisariutinik nunatsinneersunit pigineqartunit pisassiissutigineqassallutik. Sinneruttut 30.000 tonsit ingerlatseqatigiiffinnut aalisarnermi kalaallinut ilinniartitsisimanermik uppernarsaasinnaasusunut pisassanngortinneqassasut naalakkersuisooqatigiinnit nalunaarutigineqarpoq. Kalaallit kunngikkormiorpalaartumik ilinniartitaanermut aningaasaateqarfiata Ivalu aamma Minik Fondsenip siulersuisui marsip 20-ani ataatsimiinnerminni aalajangerpaat ilinniagaqartunut arfinilinnut legaatinik tassa aningaasanik agguaassiniarlutik. Agguaanneqartussat katillugit 399.000 koruuninik aningaasartaqassallutik. Legaatiinnattut pissarsiffiulluartumik nunani allaniinnissaat kingornalu nunatsinnut uterumaarnissaat aammalu ilisimasanik pissarsiarisimasaminnik atuilluarnissaat neriuutigaara Minik Rosing, Ivalu aamma Minik Fondenimi siulersuisunut siulittaasoq tusagassiorfinnut nalunaaruteqarluni allappoq. Kommune Kujalliup 2014-imi aningaasaqarnikkut aqutsinera ukiup siulianut sanilliullugu pitsanngoriaateqarsimagaluartoq ingerlatsiviit arlaqartut suli aningaasartuutigisartagaat aningaasartuutissatut missingersuutinik millioninik arlalinnik sippuisarsimapput. Teknikkeqarfik 2,1 millioner koruuninik sippuisimavoq. Utoqqarnillu isumaginninnermi aningaasartuutissat 2,2 millioner koruuninik sipporneqarsimallutik. Sanaartornissamullu missingersuutini 24,1 millioner koruuniusunit 3,5 millioner koruunit atunngitsoorneqarsimammata Kommune Kujalleq 2014-imi 1,5 millioner koruuninik amigartooruteqarpoq. Kommune Kujallermi borgmester Jørgen Wæver Johansen aningaasaqarnerup inissisimaneranut suli oqaaseqarumanngilaq. Aningaasartuutigisassatulli missingersuutit millionerpaalunnik sipporneqartarsimanerat akuerineqarsinnaanngitsoq allatullu ajornartumik sippuisoqartariaqarsimasoq Kommune Kujallermi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaq oqarpoq. Kommune Kujallermi aningaasartuutissatut missingersuutit sipporlugit atuisoqartarnera. Maannakkut kommunalbestyrelsip siulersumi borgmester Jørgen Wæver Johansenip suli oqaaseqarfigerusunngikkaa. Qinigaaffik aallartimmat 2000. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat allat oqaasissaqarnerupput. Soorunami akuerineqarsinnaanngillat, kisianni tassa pissutsit piviusut taamaapput. Sippuinerit pisarsimapput. 2013-imut sanilliullugu 2014-imi kommunip aningaasaqarnera pitsanngoriaateqarsimagaluartoq suli ilungersunartuusorineqarpoq. Soorunami ataatsimik isigissagaanni ilungersunarpoq kommunip aningaasatigut taamatut inissisimanera. Allatullu ajornartumik sippuisoqartariaqartarsimavoq, soorlu inunnik isumaginninnermi utoqqarnut sullissineq eqqarsaatigalugu. Aningaasartuutissat inatsisitigut pisussaaffigisagut Kommune Kujallerminngaanniit annertunerisimaneri taakkua aamma missingersuusiornermi tassa uniivititsinermi aamma peqataaqataasimapput. Tassa tamakkua soorlu aningaasartuutit pisussaaffigut Inatsisitigut pisussaaffigisagut tassa aamma taakku naammassisariaqaratsigu. Sippuisoqartarneralu pinaveersimatinniarlugu kommunalbestyrelsimiit pisussaaffiliisoqartariaqarsimavoq. Ingerlatsiveqarfiit assigiinngitsut qaammatit tamaasa pisussaaffilerneqarnikuupput aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut missingersuutit aningaasartuutillu imminnut sanilliullugit qanoq ativisimanertik tassa qaammatit tamaasa aamma misissortalertussaavaat. Taamaammat ukioq manna sippuisoqassanngitsoq neriuutigineqarpoq. Tassa 2015 soorunami missingersuutit naapertorlugit sinneqartoornissarput taanna naatsorsuutigilluinnarparput. Ukioq kingulleq Kommune Kujalleq 501,7 millioner koruuninik kaaviiaartitaqarsimavoq. Taavalu qulequtaasatsinnut savaatillit aammalu pinngortitamut illersuiniaqatigiit aatsitassinik uranitalinnik piiaasoqalernissaannut ernumassuteqartutut misigisimagaluartut taamaattoq suli Naalakkersuisut nipaarluiuarsinnarput. Kuannersuit eqqaanni aatsitassanik uranitalinnik piiaasoqarnissaa Qassiarsummi savaatillip aarlerissutigaa. Una immaqa inuussutissarsiuterput qanoq sunnerneqassanersoq ersarissumik paasitinneqanngilagut. Aamma nunanut allanut tusartakkat paasisartakkat pitsaavallaarunnaarlugit. Nunatsinni savaatillit nalunaarsorsimasut katillugit 44-upput, taakkunannga 28 Narsap eqqaaniillutik. Pinngortitamut illersuiniaqatigiiffiup Danmarkimiittup NOAP savaateqarnerup akornusarneqarnissaa aamma ernumagalugu aprilip aallaqqaataani Qanoruumut oqaatigaa. Uanga nammineq Narsarmiuugaama. Taava Kujataa taanna spisekammeriugaami taamatut pajaa, imaattoq, naatitassanik landbrugiukkut savaatillit. Suna taanna tamaaviisa uranisiorlerpat taava taanna tamaaviisa soqumissavaa. Savaatillip ernumagisaasa ilagaat aatsitassanik uranitalinnik piiaasoqarnissaa piaarpallaamik anguniarneqartoq. Aarlerinarami una tuaviippalappallaaq ingerlanneqassappat pilersaarutit. Qulakkigassat qulakkeerneqartinnagit suli ingerlasimassaginnut kingunissaat taanna nalorninartukuluunnguatsiarpoq. Taamaattoq aatsitassanut naalakkersuisoq sapaatip akunninngortumi Qanoruumit akissuteqaqqusaraluarparput taannali. Kuannersuit eqqaanni savaateqarnerup akornusarneqarsinnaaneranik ernumasoqaraluartoq taamaattoq naalakkersuisoqarfiit pingasut. Ilaatigut aatsitassanut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamatumunnga peqqummut sapaatip akunninngortumi akissuteqartinniarsimagaluarpagut. Maannamulli suli akissuteqartitsinissaq iluatsissimanngilaq. Ilaatigut naalakkersuisut pineqartut akissummik ataatsimoortumik suliaqarnertik peqqutigalugu oqaaseqarumasimanngimmata. Qularnanngilarli akissuteqartitsinissaq ulluni tulliuttuni suli anguniarumaaripput. Nuummi Nuussuup ilaani paarnani inissiat quleriit ilaat sapaatit akunneri pingasut matuma siorna ikuallammat ajuusaarnartumik angutit marluk ajunaarput. Ikuallannerlu sumik peqquteqarsimanersoq paasiniarlugu ikuallattoqarsimatillugu misissuisartut Danmarkimeersut Nuummut ullumi tikipput. Alianaqisumik marsip 21-ani angut 23-nik ukiulik inissiami uani ikuallannermi ajunaarpoq. Angullu alla aamma 23-nik ukiulik ikuallannermi ajoqusarnermi kingunerisaanik toquvoq. Ikuallattoqarsimatillugu misissuisartut Danmarkimeersut paarnani inissiaq ikuallassimasoq pingasunngorneq ualigaa siullermeerlugu alakkarpaat. Aqagu misissuivinnissaminnut piareersarlutik. Tassa aqagu misissuinertavia taanna aallartissaaq ullaarnganinngaanniit. Taava tassa ukua peqqutit ikuallannikka assigiinngitsut tamakkua misissoqqissaassuaat, piiarlugit paasiniarlugu sumi inneq aallartissimanersoq taavalu aamma suna peqqutaasimanersoq. Inissiat arfinillit ikuallannermi eqqugaasut najugaqarfiillu najorneqarsinnaajunnaarallartut ASN-imit ilisimatitsissutigineqarpoq. Politiillu ikuallattoqarsimatillugu paasiniaasartuisa inissiaq ikuallassimasoq misissoreerpassuk ASN-imiittik niikarit aatsaat misissuisinnaanngortussaassammata tamanna pereerpat aatsaat inissiaatileqatigiiffimmiit oqaaseqarusupput. Ikuallattoqarsimatillugu misissuisartut marluk saniatigut innaallagissamut immikkut ilisimasalik misissuiartortut ilagivaat. Tassa ukua pingajuat taanna Dansk Brandsikringsinstituttiminngaanneerpoq, taanna misissortarpaa qanoq arlaatigut aamma innaallagaq peqqutaasinnaammat ikuallattumik, taanna qulakkeerniarlugu taamaattuunnginnersoq taanna misissussavaa. Ukua soorlu qullit sumiissimaneri, sikring arlaat qaqugu qaarsimanersoq arlaat tamakku tamaasa misissortarpaat. Qulaajaassussallu isumalluarfigineqarput. Tassa pikkorittorujussuupput ukua, allanut suliaqarneq ajorput taamaallaat ikuallannikkunik misissuillutik. Taava tassa Danmarkimi suliassarpassuit, tassami ikuallannermut tunngasut taakkua ulluinnarsiutigivaat taakku. Misissuisut ikuallaffiusumi misissuinertik aqagu naammassissavaat, misissuinermili nalunaarusiaq inerniliussaq qaqugu piareerissanersoq nalunarallarpoq. Ajortumeeriniat Islamisk Statimeersut utoqqaat sanngiitsullu 200 Irakip avannaatungaani tigusarisimasatik iperaraat takunnittup nutaarsiassaqartitsigimut Reutersimut oqaatigaa. Iperagaasut tassaapput upperisarsioqatigiit yazidisimik taaguuteqartut, taakkunannga marluk kristumiullutik. Yazidissaqarfiit arlallit Islamisk Statimeersut tiguaqqavaat. Upperisarsioqatigiit taakkua kangiani Qiterlermi upperisatoqqanik arlalinnik upperisaqarput. Ajortumeeriniallu islamimik upperisaqalernissaat piumasarisarpaat, taamaanngippat toqunissaannik siorasaartarlugit. Frankrigip silaannartaani timmisartuussinermi aqutsisut ullut aappassaani suliumajunnaaqqaneranni Frankrigimi timmisartuussinerit hunnorujulikkaat, tassa timmisartuussinerit 40 procentii taamaatiinnarneqarput. Timmisartuussinermi aqutsisut 41 procentii peqatigiiffimmut SNTCA-mut ilaasortaapput. Aningaasarsianullu atatillugu isumaqatiginninniarnermi utoqqalinersianut tunngasut sulinermilu atugassarititaasunut tunngasut isumaqatigiissutigineq ajuleqqavaat. Aqagulu ullup naalernerata tungaanut suliumajunnaarlutik. USA, Cambodja, Indialu assilisartoq Parisimeersoq Martin Møller nunarsuarmi tamarmi assilisarsimavoq. Ukiullu pingasut kingulliit Kalaallit Nunaanni sulivoq. Ukiunilu taakkunani kalaallit isaasalerlugu anersaavat assiliniartarpaa. Nuummi Katuamiippugut. The elder and drum dancer. Marti Møllerip ukiuni pingasuni suliani tamanut takutissinnaanngorpai. This particular photo was shot in Una assi Københavnimi assilisaavoq. Kalaallip ammalortorsuaq seqinniusaartitani paaraa. Holding a large circle which represents the sun. Saqqummersitsinerlu Greenland Spiritimik taaguuteqarpoq. Greenland Spirit is basically, it's a celebration. Greenland Spirit inuit kulturiannik unnersiutiginninneruvoq. Kulturi tamanna ataqqisassaavoq. Pinngortitamummi qanilluni inuujuartoqarsimavoq. Nunarsuaq sukkasuupilussuarmik allanngoriartorpoq. Sumiiffiilli Kalaallit Nunaannisulli allanngoriartorfiusut amerlanngillat. When we talk about climate change, Silap pissusaata allanngoriartornera eqqartoraagatsigu eqqaamasassavarput, ækvatorimi 2 gradenik kianneruleriartorpat, Issittumi 8 gradiniit 15 gradit tungaannut kiannerulersinnaasarnera. What is still very beautiful in the Greenlandic culture. Pinngortitamiinneq kalaallit kulturiannut suli ilaavoq, tamannalu kusanarluinnarpoq. Pinngortitami qanoq uumaniarnissaq ilisimalluinnarpaat, inuusuttullu pinngortitap asattuunnissaannik ilinniartittarneri aallarniutaavoq pitsaasoq. Saqqummersitsineq marlunnut avinneqarsimavoq. Katuami aprilip 27-ata tungaanut Nuuk Kunstmuseumimilu aprilip 29 tungaanut saqqummersitat takuniarneqarsinnaapput. Tassalu Qanorooq aqagu kingumut TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, silamulli ilimasaarut aqagumut utaqqissunnagu tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluaritsi.